Así, vean las llamas. Están con una ganada. Y fue a la que te dan de varios cuatro pegamos eso por la mitad. Aguántela. आफल तेरे भी मैं वीडियो भरने वाला सही है ठीक है ठीक है कितने सौ तकरीबन सही ਇਹ ਪਰੀ ਕੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਕੀ ਇਹ ਤਰੀਕੇ ਹੋ ਰਿਹਾ